warefera bibonye anateguye turabasabye twebwe banyiraho uzumufitana kitera yo kuvanga muri bize umurire mukaze kurira mukaje badaharira namwe muri faye n'abana bandi twaza kurira gute tusobora muri rwo rwacu kurira usenge uriri mu binyandiko utitike ko umuvyeyi twe tumuziga tukora ko twatwana bitandukanye kandi ari tuvuga ariko tumuzi kose nibuka cy'umwana muto egeza femirimba mu rubuka kaza kugitano mu mirunda muri sere kiri mutonje w'umwana tuze mu gaseke mugazano iyo atwagaza ungegeze usigara abandi baragunga sigara mu gitasha ku ikanisa bakera asigara ku ikanisa abandi baragenda umuryango aravuga no ngo kuvuga weza none muri bindo musenge munene uceceke yasuye umugaragu wayo itumara tuzogweza umwanya ijambo ry'Imana kandi bari homushe turanga papa Yuda amatsiko n'ubuzuzu ukuzaba muri ico gitaramo uzabona Kongere haleluya. Hero kibwango mfite amatsi. Nubwo bwo kuzaba muri ico gitabo. Hari abazaboneka muri kategori ya mbere. Na zantwari zindi zose. Zabona Yesu bwa mbere. Na zantwari zagize biti. Hari womberutse kumva ngo ntukifuze kwambara umwenda w'intambara ngo utaratsindira urugamba. N'intwari zanishije zabona Yesu bwa mbere. Watugize abana bimwe apre ya Yesu na zantwari zose zirimo na z'Aburahamu n'abandi n'aba badusize bigomba. Haleluya. Haleluya. Ese nawe uzaba muri uwo munsi? Ese ufite amatsiko kuvugwa hano urimo kubisumva? Papa tuvuge gusa ngo uzabona Yesu bwa mbere na zantwari. Revera Maro muri kindi muhaguruke n'ubundi iyi kipaza sauti n'ubundi barya bahera duhumuriza ariko kimwohumuriza batihumurije n'ubundi turakomeye kuko tuzi bigonya aho yagiye. Urabona uriya mugabo arasira nyiri yazarwara iyo tamude kuvuga Revera Yata yobabwira amakuru yiwe nawe nuwo no mbaye nkubarangira ahantu babanya hano. Reka duhe Imana icubahiro. Hanyuma nawe nubishaka uhaguruke duhimbaza Imana. Iki sikiriyo
n'Imana yaduhaye ibirori kugira ngo twishime umunsi w'Uwiteka yatugeneye, kugira ngo jewe na dutekereze. Reka duhe Imana icyubahiro ko ndabona umukecuru nawe aje gutanga haleluya. Reka mbanze ngere haleluya. Haleluya. Turambura ibiganza duhe Imana yacu icyubahiro. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Mureke mbe kubabwira refera wanje. Jewe simbabasha kuvuga ariko mfite ishavu. Ariko simfite ishavu kuko bigona atagiye mu ijuru. Ariko mfite irungu. N'abari mupfakazi bigonya ranjunga kwitorera yarayoboye. Bigonya yari umurefera mwiza. Bigonya agiye mu ijuru. Asa twari izindi zose zasize isi. Imana nishimye. Mwene data uhumurike. Refera wacu yasanze abandi bera bose. Reka ntange haleluya. Amezagira n'icane. Haleluya, haleluya. Haleluya. Natwanga utubuke muri hagati n'umutunga kandi izera kwabo nibabona
ikaze